Assalamualaikum. Selamat datang di Dapur Mama Cihuy. Kali ini Dapur Mama Cihuy akan membuat bolu lapis Mandarin. Ikuti langkah-langkahnya ya. Selamat mencoba.